Yacharankichu manachu kunan p'unchawkuna imataq kay Perú suyunchispi pasashan? Y kay cuchillo nisqa, pitaq kay riganma cuchillo sutichasqa runa? Kaymi karan kay Pataz llaqtapi nisqaku, nisqaku uyarinayki allinta. Ninkun paymi kay 13 runata wañurachin nispa, paysi se preparinma karan. Ichaqa payqa kunan mana kay Perú suyupichu maytachá ripun. Hinaspan paka ukhumantapacha khaynata nimun, Yaw, señora Dina Boluarte, imatan qan yuyayniki qatipasqan rimashanki? Allintachu yachanki noqaq wañuchisqayta? Mana yachanki chayqa allinchata kutirikuy, nispa kay carta notarial nisqata apachimun payman kay señora Dina Boluarte imapaq allinta yuyaychaspa, allinta maskaspa, allinta k'uskispa imatapis rimananpaq. Lo que está buscando es que le ha dicho a la señora Dina Boluarte, señora Dina Boluarte, ¿usted está seguro de que yo soy esa persona que ha cometido estos delitos? Chaytan pay nimun hinaspa kunan paka ukhumanta pacha chhaynata rimarimun. Astawanpas ninmi kay minería la poderosa nisqas payman nisqan hina kay llapan runakunataqa wañuchinman karan. Mana paychu. Chaymi no willaykuna willakuykuna kuna p'unchaw wawqiy panay tupananchiskama.